Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Амчыбжьы иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа ҳарзааҭгылоит еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы, аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ауааԥсыра ирызцәырнагеит агәҭынчымра. Ари аҭагылазаашьа иалацәажәеит ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Алхратә комиссиа хадаҿы ихыркәшоуп Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иаҳхысыз амчыбжь азы ҳтәылаҿы иҟалеит ауааԥсыра агәҭынчымра рызцәырызгаз ахҭысқәа. Уи ирыдҳәалан ауаҩ ӷьычреи аҭыԥ змаз ауаҩшьреи, иара убасгьы руалԥшьақәа рынагӡара аан ауаҩ иганахьала рзинқәа ахьыҳараркыз иахҟьаны иԥсҭазаара дахьалҵызи. Убри инамаданы атәыла ахада аилацәажәара мҩаԥигеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистри апрокурор хадеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩи алархәны. Рауль Ҳаџьымба амчратә структурақәа ирыдиҵеит ахҭысқәа ишахәҭоу иҭырҵаарц. Мы с вами уже проговаривали и достаточно жестко говорили о необходимости объективного расследования и создания всех необходимых возможностей для того, чтобы виновные по этим преступлениям были бы наказаны, независимо от того, кто бы это ни был. Я просил бы в части, касающейся двоих панцулаевцев, провести соответствующую работу по поводу и границы, и сделать все вместе с МВД для того, чтобы эти люди были бы доставлены на территорию Абхазии. У нас с вами есть определенные наработанные контакты, и должны все эти вопросы быть учтены. А по теме той ситуации, которая складывалась в МВД, провести Генеральной прокуратуре всю ту работу, о которой мы с вами говорили в предыдущие дни, и результат должен быть известен нашему обществу. Виновные должны нести наказание, так как это требует закон. И еще одно. Хочу, чтобы вы все, начиная от генерального прокурора и министра внутренних дел, и все те, кто будут соприкасаться в дальнейшем по части, касающейся предыдущего преступления в похищении Мирцхулава, все мероприятия должны быть доведены до логического конца. То есть люди должны понести ответственность за совершенное действие. Никаких поблажек никого не должно быть. Тем более, я еще раз говорю, у вас там достаточно еще объема работы. У вас есть над чем работать и с кем работать. Ԥхынгәы 18 шьыжьнаҵы ҳтәыла апрокуратура хада аҿаԥхьа еизеит Анзор Ҭарба ишьра иалахәуп ҳәа гәҩарас иҟаҵаны иаанкылоу аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәеи рколлегацәеи рҭынхацәеи. Уаанӡа апрокуратура иҟанаҵаз аҳәамҭа инақәыршәаны, ашьаусԥшаара аусҭҵааҩцәа рганахьала аус хацыркын, дара руалԥшьақәа рынагӡараан иаанкыланы иҟаз Анзор Ҭарба иганахьала рзинқәа ахьыҳараркыз инадҳәаланы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба иазгәеиҭеит ари аус азакәан инақәыршәаны аҭҵаара шымҩаԥгахо, ахара зду зегьы шахьырхәхо. Аԥсны апрокуратура хада атәылауаҩ Анзор Ҭарба иԥсра инамаданы иҟанаҵаз ашьаухатә усҭҵаара ала ишьра иалахәуп ҳәа гәҩарас ирымоу Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара усбарҭа аусзуҩцәа Адгәыр Аутлеви Витали Кулови рыԥшааразы ирылаҳәоуп. Следствие по уголовному делу, возбужденному в отношении сотрудников, продолжается. Все обстоятельства смерти Анзора Тарба однозначно будут установлены в законном порядке, а также определена непосредственная вина каждого сотрудника в случившемся. Насилие и превышение должностных полномочий неприемлемо в правоохранительной системе и карается по закону. Иаҳхысыз амшқәа рзы ҳтәыла иқәынхо ауааԥсыра зыргәамҵыз ари аҩыза аҭагылазаашьа иахылҿиааит имаҷымкәа ацәажәарақәа. Ииашаны, ари проблема дууп ҳажәлар рзы. Шәара ауаажәлартә палата алахәыла иаҳасабала иахышәҳәаауеи, хәшьарас иашәҭои, шәалацәажәар ҳҭахын. Аибашьра ашьҭахь иҳазгәамҭаӡакәа, ҳиааира агәырӷьара ду иҳнаҭаз ҳазгәамҭаӡакәа ҳзықәтәаз ҳдәыӷба хышәҭит. Ихышәҭит, аха иаҵахаз ҳрацәаҩхеит, убри шьақәыргылашьа имоуа иахьанӡагьы аара иаҿуп. Иаҳа-иаҳа еиӷьызтәырц зҭаххо рацәаҩхеит, аха ицәгьахеит, акызаҵәык ула иабо угәы иаҭахуп рҳәоит аԥсуаа. Уара иутәым амал меигӡарахда ианубалак, арыцҳара ду нарҟаҵоит. Убри ҳәынҭқарратә мчла, азинла еиқәырханы, нас изыхәҭоу ираҳҭартә еиԥш аамҭа, амчра ҟамлаӡеит. Абри зегьы знапахьы изгаз, изтәыз-тәыз даҽа џьоукхеит, ажәлар рхазы иаанхеит. Ари рыцҳара дуны иҟалеит иахьа. Ҳара, жәытәнатә аахижьҭеи быргцәа бзиа змаз, иаҳҳәап, еиҭасҳәахуеит, Фидель Кастро аҳәынҭқарцәа анаауа ирԥылоз, Англиатәи алорд аҭаҳмада бзиаӡа ицәажәара иаҵашьыцуа аҟынӡа инеиз, иҟәышыз, ԥсабарала иҟәышыз ҳажәлар иҵегьы даҽакала ҳныҟәар акәын, аха иаҳзыҟамҵеит. Зегь раҳаӡа сара иахьа ари ацәажәара дууп, изысҭоу акы заҵәыкоуп. Ҳажәлар иҵегьы срықәгәыӷуан, аиаша шәасҳәап. Иаагап абри аҩыза аҭагылазаашьа. Ҳажәлар абри аҩыза ахҭысқәа аныҟоу, абри аҩыза аныҟоу ҳқыҭаҟан, макьана инханы иҟоуп ажәлар зажәаҳәашьа здыруа, изҳәо здыруа, ауаҩы ибаҩаԥҵәара еиԥыжьуеит ҳәа ззырҳәо ауаа. Аха абри зегьы-зегьы ақәҿаҳамҭӡакәа зегьы ҳзеиԥшны ҳахьыҟалаз абри сара, аиаша шәасҳәап, даараӡа сгәы иалоуп. Са сгәанала убыс иҟоуп иахьа. Иара жәла-жәлала мацара аӡәык-ҩыџьак, аӡәык қыҭаҟан шаҟа жәла ҟалари, 20, 30, 40-гьы ракәзааит. Абас иҟоу ауаа алхны ацәажәара ҟаҳҵар, убырҭ рнапы иаҳҵар, урҭ реиашьараҟан абас абааԥсы ҟазҵо, наҟ-наҟ шәыжәла далашәмыргылан, шәыжәлар рҟны аҭыԥ имоуа дҟашәҵа ҳәа амчрақәа даҽакала иҟаҵатәын ҳара ҳаҩнуҵҟа адәахьы. Агьырахь аҳәынҭқарратә мчрақәа амни аԥхьан изысҳәаз амал мыжда ҳаҵнашәааит. Абриаҟара рыцҳарақәа ирылсны, иахьанӡа зыԥсадгьыл еиқәзырхаз ауаа, ҳара ҳаибашьра, абри аибашьра ҵакыс иамаз акы заҵәыкоуп ҳәа сгәы иаанагом. Аԥсадгьыл аиқәырхара, нас иаҳҭаху ҟаҳҵо ҳтәарц азы акәӡам. Ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш ҽеиӡам, аиаша иааҭкааны иҳәатәуп, аиаша азыҳәан. Изыхҟьазаалакгьы, аха мҩас иҟоу ҳәа избо акы заҵәыкоуп. Иҵегьы, иара абыржәы апрезидентқәа ралхра ааигәахоит, урҭ ралхра ҟалаанӡагьы ҳаргьы абыржәы ҳаицәажәоит, хара имгакәа апалата аҟынгьы абри аҭагылазаашьа ҳалацәажәартә, уи зыхәҭоу аструктурақәагьы иааганы. Ҳара иҳахәҭои, апалата ҵакыс иамоу акы заҵәыкоуп, ажәлари аҳәынҭқарреи цҳас ирыбжьазарц, ииашоуп ҳәа ргәы иаанаго иаахтны алацәажәароуп. Иара ҳзакәан ыҟоуп, аха абри ауаа убри азакәан иамыхьчошәа рхы рбозар, убри акәзар изыхҟьо, изыҟои абас? Арҭ амчра иҟарҵаз, амал ахь идырхаз ҳзакәанқәа рымч арԥсыҽит, анагӡараҿы иԥсыҽхеит. Ус ҳҳәоит ҳара, ахара анаҟалалак, нас изхароу еиԥш, иахьа зегьы ҳхаразар ҟалап, ажәларгьы, азакәан ԥҵаратәгьы, иара апарламентгьы, зегьы-зегьы ҳхароу рацәазар ҟалап. Ирласны апрезидентцәа ралхра ыҟоуп. Уи иалырхуан иоума, иоума, ажәлар ирдыруеит, аха убри иалырхыз ҳәара аҭахума, ҩныҵҟатәила агәаӷ зыҩныҵҟа иҭоу ауаҩы, ажәлар рҟны сгәы иаанагоит, изыцәгьоуп. Агәаӷқәа зегьы нкажьны, ҳажәлар аӡәыкны иеидкылан, ҳажәлар еидымгылакәа иааишьа ҳамаӡам. Иахьа инеиуа аҳәынҭқарцәа, ажәлар ныҟәызгаша ауаа иҵегь иҟоуп макьана еиқәханы, иҟьашьым ажәлар ирхадыргылароуп, ажәлар рзыҳәан зхатә еиԥш ажәлар рзы аус зуша. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалар, сара агәра згоит, аҳәынҭқаррагьы ажәлар рхадагьы амч рарҭар, иадгылар, зегьы ҳаидгылар, ҳажәлар еиқәҳархоит, мамзар ҳара ҳаиԥш имаҷу амилаҭ ҳԥеиԥш ҽеимхар ҳәа сшәоит са сгәанала. Аха егьа ус иҟазаргьы, иагьараан ахықә ҳақәгылан, ҳхьынӡырххьоу ҳажәлар иҵегьы ҳҿырхып ҳәа сгәы иаанагоит, ҳқыҭақәа, ҳажәлар хазына, иара араҟагьы шаҟаҩы абзиара рҭахузеи, аха азакәангьы аус ауп. Иахьа абри иҟалаз аҭагылазаашьақәа жәбоит, ажәлар абас аӡәы азҵаара ирҭеит, ари аиӷацәа ирыбжьан, ара ашәахҭа сҿоуп, иаԥсыхәоузеи абри ашәахҭа исҿоу ҳәа азҵаара анықәиргыла, ажәлар рыбз ахьыршьыр идырӷьоит, ажәлар измырхьо шәахсҭа ыҟаӡам ҳәа аҭак ҟарҵеит. Ажәлар рымч аҭахуп ҳәара аҭахума? Ишәгәалаҳаршәоит, аишьцәа Ԥанцулаиаа иҟарҵаз ацәгьоуреи иахылҿиааз акәамҵрақәеи шреиуоу дара рҭаацәа рынхарҭатә ҭыԥқәа амца адыркразы иҟаз аҽазышәарақәа. Иара убасгьы раби раб иашьеи аанкылан ишрымаз дара иршьыз Кәыҵниа иҭынхацәа. Иахьазы аишьцәа Ԥанцулаиаа аҭоуп жәлабжьаратәи аԥшаара. Ҳаамҭазтәи аҳәынҭқарраҿы, хымԥада, ари аҩыза аҭагылазаашьа аан азакәан аус ауроуп. Аха убас шакәугьы, ажәытәан аԥсуаа зықәныҟәоз ашьоурамҩа ахы цәырнагоит. Аетнолог апрофессор Валери Бегәаа далацәажәоит ари атема. Сара шамахамзар сызмацәажәац, сызнымиаз, исзымдыруаз быргк дыҟамызт Аԥсны. Убысҟантәи аԥсуаа, убысҟантәи абыргцәа, иахьатәи аԥсуааи еицыркәшоит. Усҟантәи даҽа ԥсуаан, урҭ даҽа ӡәқәан, урҭ раԥсуара даҽакын. Иахьатәи аԥсуаа даҽа жәларуп, ҩ-жәларык ыҟан ҳәа абас иуԥхьаӡаратәы иҟоуп. Убысҟан дара рхы шымҩаԥыргоз, аԥсҭазаара шахәаԥшуаз, ишхәыцуаз. Ирымҳәои, ҵарада хшыҩ змоу ҳәа рымҳәоз ажәытә убыс иҟазар акәын. Аҵара рымаӡамызт, аха дызусҭзаалакгьы, аҟынтәи анаӡара аҟынтәи академик дуӡӡа даан драԥхьа дуртәар, иарҳәашаз адыруан. Абас иҟан. Иахьа даара ҳҽаҳаԥсахит, ҽакала иаҳҳәозар, ҳассахеит. Ҳаилкаарагьы убас иҟоуп, ҳдунеихәаԥшышьагь убас иҟоуп, убас иҟалеит. Ауаҩы иԥсра ианакәызаалакгьы, ҳәарас иаҭаху, лахьеиқәҵара дууп. Уажә иаҳҳәап, сара сықәра зықәроу, Инес еиҳабугьы, ауаҩы иԥсҭазаара далҵыр, инацәымҩа дықәлар, ауаҩы угәы далсуеит, ҳәарас иаҭахузеи, аха уеизгьы-уеизгьы уи трагедиаӡам. Аха зызхара адунеи иқәымԥшыц ауаҩы, 22 шықәса, 23 шықәса зхыҵуа иҭахара аԥсуаа ҳзын, зегьы ҳзын итрагедиоуп. Ара ҳажәлар маҷуп, ҳәарас иаҭахуи, аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәан иҟалаз абарҭ атрагедиақәа, ауаҩшьрақәа, арҭ ауаҩы ихиҳәаара изымдыруа аҟынӡа иҟоуп. Избан? Сара схаангьы аԥсуара асовет ҳәынҭқарра дарак иаӷрамгылаӡеит, зегь акоуп аԥсуара шрымаз иаауан. Иаауан, ҳажәлар иныҟәыргон, рбызшәа шныҟәыргоз еиԥш, рҵасқәа, рқьабзқәа, ркультура ныҟәыргон. Аҷкәын аԥа ԥҳәыс дааигаанӡа иаб иҩны дыҟан. Иахьагьы ус ами ишыҟоу? Убри ԥҳәыс дааигаанӡа аҷкәын ианакәызаалакгьы аҩны дхыԥхьаӡалан, хазы дымцацызт. Убри аҟынтәи иакәымк ҟаиҵар, аб иакәын аара здырҵоз, аҭакԥхықәра здыз иара иакәын. Убри ҳконституциагьы ианҵатәуп. Аԥа иара ацәгьара ҟаиҵар, иани иаби иҭаацәа зегьы шықәырцо идыруазар, Аԥсны ишаларцо идыруазар, дыннакылоит, иҟаиҵаӡом. Уара уаҳшьуеит, ҳхәаруеит ҳәа иоуҳәар дшәаӡом, дшәаргьы уеизгьы-уеизгьы хьаас икӡом, сыҩн срыццап, егьип ҳәа акы иҳәоит, абас акәын ишыҟаз. Абри аконституциа ианылароуп, ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Сара схаан асовет ҳәынҭқарраан ари аҩыза аҩышьрақәа ҟалон, ҳәарас иаҭаху, машәырла ауаҩы ауаҩы дишьыр ҟалон. Егьи амҩан амашьынала иаҳҳәап, ауаҩы дишьыр ҟалон, аха ауаҩы абас еиԥш ачарҳәара изуны, уааи ҳәа иаҳәаны, уааи ҳәа иаҳәаны, иара игәы иҽанӡамкәан аҳәызба илаҵан ишьра, нас даҽаӡәы днеины, автомат ҭԥааны дхысуа, ари даара ишәарҭоу тенденциоуп. Абри аҳәынҭқарра аныӷәӷәаз, аҳәынҭқарраҵәҟьа аныҟаз, уи аҩыза ауаҩы изыҟаҵо, изыгәаӷьӡомызт, избан, аҳәынҭқарра ыҟан. Ауаҩы дшахьдырхәуаз идыруан. Ауаҩы ацәгьара ҟаиҵар, дахьыҟазаалакгьы дрыԥшаауан. Аҳәынҭқарра аус аҟны, аус аура ами, аҳәынҭқарра закәи, ажәлар ахьчароуп. Аҳәынҭқарра азакәан ахьчароуп. Ажәлар рбызшәа ахьчароуп, ркультура ахьчароуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы абриоуп аҳәынҭқарра зку. Иарбан ԥсҭазааратә ганзаалакгьы акгьы хьчаӡам, ауаҩы дыхьчаӡам зегь раԥхьаӡа иргыланы. Ауаҩы дыхьчазароуп. Иаԥсуараӡам, еиҭасҳәахуеит, икылатәан ахысра. Ус ажәытәгьы уи ыҟан, уи иҟан, аха ауаа ананамгақәа ракәын иҟазҵоз. Ауаҩы зхы иақәгәыӷуаз ахаҵа, иаӷа, арахь уааԥшы ҳәа иаҳәаны, уабџьар ҭых, сабџьар ҭысхуеит, ҳаибашьып ҳәа еибашьыр ҟалон. Абас еиԥш ахаҵара акәын аус злаз. Ахаҵара акәын аԥхьа игылаз. Ахаҵа ацәгьеи абзиеи диуеит рҳәон, ус ами? Ахаҵаразоуп ахаҵа дзиуа, ахаҵаразоуп. Ахаҵара уи зегь аҵанакуеит. Абри инҵәеит, иӡт, иахьа иҟаӡам. Абри ҳаламыс ахаҭагьы ссахеит, иуашәшәырахеит, икәадахеит, аус амуа иҟалеит. Ԥхьаӡа иргыланы, абри аиҳабгьы иумырҳәо, жьабаа иумырбо, аҳәынҭқарра аус ауроуп. Аҳәынҭқарратә структурақәа, амчратә структурақәа аус руроуп. Аҳәынҭқарра аҟны игылоу дасу иҭыԥ аҟны дгылароуп. Ари сара исҭахуп абри ҳәа ус акәым, уалаҭахыла анагара ус акәым. Уара ажәлар ринтерес ухьчозароуп, уанеиҳабха узусҭзаалакгьы, ажәлар раԥхьа игылазароуп, уҷкәын иинтерес аҵкысгьы, уӡӷаб линтерес аҵкысгьы, уҭаацәа ринтерес иааидкылан аҵкыс иеиҳазароуп ажәлар узхадыргылаз, ажәлар ринтерес. Абри аус ауроуп зегь раԥхьаӡа иргыланы. Уажәы ҳаиасуеит ҳтәылаҿы амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысуаз егьырҭ ахҭысқәа рахь. Ԥхынгәы 15 рзы Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы официалла ихыркәшахеит атәыла ахадарахьы акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәа, апартиақәа ашәҟәы рҭагалара. Уи нап аркын алхратә комиссиа хадаҿы рашәара 26 рзы. Ԥхынгәы 16 рзы аҵыхәтәантәи ашәҟәқәа алхратә комиссиа хадаҟны инаган. Аԥшьгаратә гәыԥқәа акандидат ишидгыло атәы зҳәо 2000 еиҵамкәа, 2500 еиҳамкәа анапынҵамҭақәа еизыргар акәын. Анаҩс анапынҵамҭақәа ахьану абӷьыц иақәыршәаны акомиссиахь иаагатәын ԥхынгәы 16 асааҭ 18-нӡа. Дара рганахьала амҳәыр аадырхар акәын. Аполитикатә партиақәа ракәзар, аизарақәа мҩаԥганы, дара рҟынтәи акандидатцәа уажәаԥхьа иалыркаахьан. Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан инақәыршәаны аԥшьгаратә гәыԥқәа ршәҟәы рҭагалара ҳалагеит июнь мза 26 рзы. Иахьа ҳазҭоу амза 16 рҟынӡа, асааҭ 18-нӡа акандидатцәа рышәҟәқәа аларҵар алшоит Аԥсны аҳәынҭқарра алхратә комиссиа хада ахь. Уи ашьҭахь 10 мыш акомиссиа урҭ зегьы ирыхәаԥшуеит, игәарҭоит. Иахьатәи аамҭазы фҩык акандидатцәа ашәҟәы аларҵахьеит, ҳарзыԥшуп егьырҭ акандидатцәа еидкыланы, нас зегьы еицгәарҭарц азы. Акандидатцәа рҟынтәи алхратә комиссиа хадахьы иахәҭоу ашәҟәқәа аннарга ашьҭахь, урҭ аматериалқәа рыҭҵааразы даҽа 10 мш азԥхьагәаҭоуп. Џьара-џьара анапынҵамҭақәа агәыҩбара рнаҭар, алхратә комиссиа ахаҭарнакцәа аспециалистцәа рахь аҳәара ҟарҵар ауеит уи ахьынӡаиашоу аилкааразы. Арбагақәа еиқәымшәозар, акандидат ашәҟәы иҭагалара аанкылахоит. Арҭ аусурақәа хыркәшатәуп ԥхынгәы 26-нӡа. Аҵыхәтәантәи аинформациала, зынӡа ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа аабеи аполитикатә партиақәа ҩбеи. Рхыԥхьаӡара уҳәозар, иахьа иҟоуп 10-ҩык иқәдыргылоуп кандидатс. Инаргеит ашәҟәқәа ишахәҭоу еиԥш, аамҭа ишаҳәоз еиԥш, аамҭа ишарбо еиԥш, инаамҭоу ишахәҭоу еиԥш убас иаагоуп. Иахьа адокументқәа абра ргәаҭара ҳалагароуп, акомиссиа ԥҵоуп абра, значит, комиссиа аҩныҵҟа даҽа комиссиак иаԥаҳҵеит, избанзар, убыс иарбан есқьынагьы, убыс иахәҭан, убыс иҟаҳҵалон есқьынагьы, убри анаҩсан, игәаҭаны ишахәҭоу зегьы агәаҭаны, ҳадаҳкылоит ақәҵақәа, значит, иаҳҭома ашәҟәы акандидатуп ҳәа, иаҳамҭома ҳәа, уи иаҳҭозар зегьы имазеины иаҟазар, аграқәак акы амазар, уи ҳзакәан ишарбо ала, мап ацәаҳкыргьы ауеит. Аԥсны Ахада иалхрақәа нанҳәа 25 рзы имҩаԥгахоит, Ахада далырхуеит хәышықәса ҳәа. Убасҟан Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ ихьӡгьы еилкаахоит. Азакәан инақәыршәаны, агитациа алагоит атәыла Ахада иалхрақәа рзы аҭаҩра анхыркәшахалак инаркны алхрақәа рымш аҟынӡа. Убри аҽны агитациа азин ыҟаӡам. Аԥсны иахьаҵанакуа алхрақәа раан аус рулоит 152 алхырҭатә ҭыԥқәа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ари амчыбжь азы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба усутә визитла Никарагуа Ареспублика даҭааит Сандиниатәи ареволиуциа 40 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә уснагӡатәқәа рылахәхаразы. Авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп атәыла анапхгареи Аԥснытәи аделегациеи реиԥыларақәа жәпакы. Урҭ рҟны ирлацәажәоит Аԥсни Никарагуеи рыбжьара аусеицура аҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Ԥхынгәымза 15 рзы Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хада ашәқәа изҭаху зегьы рзы иаартын. Ҿыц аррахь инаԥхьо асолдаҭцәа рҭаацәа ирбарц рылшон урҭ арра маҵзура иахьахысуа аҭыԥи рыбзазашьеи шеиҿкаау. Раԥхьаӡа акәны аҭаацәа идырбан Аԥсны атәылахьчара арҵаратә центр. Араҟоуп арратә маҵзура алагамҭаз арԥарцәа раԥхьатәи аԥҟарақәа ахьреилдыркаауа. Афицарцәа аҭаацәа иддырбеит асолдаҭцәа рыԥсы ахьыршьо ауадақәа, иара убас аруаҩ ишәиҵо амаҭәеи ихы иаирхәо амаҭәарқәеи. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы ахеилак ахаҭарнакцәа инарыгӡо аусурақәа рзы раҳасабырба иазыӡырҩит Аԥсны ауаажәларратә палата алахәылацәа реилатәараҟны. Дара еилыркаарц рҭахын абызшәа арҿиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу, амырӡразы ресурсқәас иаҭахны иҟоу, аԥсуа бызшәала аусмҩаԥгара шеиҿкаау. Ауаҩы даԥсуазароуп ҩнуҵҟала, иԥсшәагьы ыҟазароуп. Убысҟаноуп аҳәынҭқарра ахаргылатәуп, убысҟаноуп ианыҟаҵатәу. Убас иҟақәоу роуп инагатәу, гәыла, шьала, ԥсыуала зегь злоу. Аҳәынҭқарра аҩнуҵаҟа аусеилыргаратә шәҟәқәа зегьы аԥсышәала иҟаҵатәуп. Урысшәала ишыҟоу еиԥш, ԥсышәалагьы. Иаҳхысыз амшқәа рзы Ҭырқәтәыла иҟалаз амшцәгьақәа ирыхҟьаны аԥсуаа ахьынхо хә-қыҭак аӡы рыҵалеит. Аӡхыҵра амҩақәа ҵнаӡәӡәааит, аԥхасҭа аиуеит афымцеиқәыршәара. Иҟалаз аԥсабаратә рыцҳарақәа азҿлымҳара арҭоит ҳтәыла ауааԥсыра. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбар иҳәеит, аԥсабара цәырҵрақәа ирыхҟьаны аахаз аус Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа ҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара ишазыхиоу ҳреспублика. Ҳара иаҳҳәаз убри иоуп, ҩныда-дәныда инхаз аӡәыр ыҟазар, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра иаднакыларатәы ишыҟоу, ари аинформациа аԥыза-министр иареи сареи ҳалацәажәон, ус ала иҟоу аӡәыр ҟалон иҟалозар, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра иаднакыларатәы иҟоуп, ацхыраарагьы раҳҭаратәы ҳаҟоуп. Хымԥада уи адырра раҳҭеит иаразнак ишаҳҳәаз еиԥш. Ҳазну аамҭаз Аҟәа ақалақьи араиони рветеринартә маҵзура аусзуҩцәа рыбзоурала ҳтәыла араионқәа рҿы 5000 инареиҳаны аԥстәқәа алаҵа рзыҟаҵоуп ааԥкара рмыхьырц азы. Ари алаҵа хәыда-ԥсадоуп, уи рзыҟаҵатәуп аҩнатә ԥстәқәа зегьы. Аҳәынҭқарратә ветеринартә маҵзураҟны иазгәарҭеит ари азҵаара азҿлымҳара ду шаҭатәу. Еиҳарак ауаа анхацәа ақыҭақәа рҟны хьаас ирымоу арыжәқәа роуп. Ауаҩы шәарҭара дҭазыргыло ажә ааԥкит акәӡам. Ауаҩы гәабзиара шәарҭара дҭазыргыло уи ала анааԥклак ауп. Абри еилыркаауазар сҭахуп зегьы. Еиҳараӡак ахлаԥшы зҭатәу убри аганахьала алақәеи ацыгәқәеи шықәсык ахь знык алаҵа рзыҟаҵалатәуп. Уажәы ахҭыс иҟаз Гал араион аҟны, уи уажәадагьы ҟалақәахьеит. Ауаҩы ихьын ааԥкра, нас дахыԥсааит, уаҩы замашәыр ҟалеит. Убри ала иаларымҵаӡеит ианаамҭаз алаҵа. Убри аҩыза аус шьақәыргылоуп, уи ҭҵааны иҟоуп. Шықәсык ахь знык абри агәыр шыҟаҵатәу, алаҵа шыҟаҵатәу, аветеринартә специалистцәа шәара уи аганахьала ацхыраара шәырҭоит, раион цыԥхьаӡа урҭ ыҟоуп. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи асоциалтә бгаԥсеи аџьаахьчареи рфонди сынтәа ҩышықәсоуп еиҿыркаауеижьҭеи аԥхынтәи ахәыҷтәы гәабзиара шьақәыргыларатә лагер «Ажәеиԥшьаа». Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы ԥсшьаразы ауаҭҳара ицараны иҟоуп ашықәс аҩныҵҟа аҵареи аспорти рҟны зҽалызкааз, насгьы аҭаацәарацәа иалҵыз ахәыҷқәа. Сынтәа иара ԥшьы-гәыԥкны еихшазаауеит, ишьақәгылоуп. Гәыԥк цыԥхьаӡа 50-ҩык ашкол хәыҷқәа ҟалоит. Иара аусура иалагоит ԥхынгәымза 22 инаркны, нанҳәамза 10-нӡа аус аулоит. Алагер еиҿказаауеит ауаҭхаратәи ареликттә парк аҟны, ахәыҷқәа аанкылалоит абжьамбақәа рҟны. Урҭ бжьымшы ирылагӡан уа иҟанаҵы ирҭаауеит еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа, аӡиақәа, аӡҭачқәа. Иара убасгьы раԥхьаӡа акәны сынтәа Аԥсны аҳәынҭқарратә университети ҳарҭ ҳарҵаҩцәеи ахәыҷқәа ирзымҩаԥыргалоит алекциақәа, асеминарқәа, Аԥсны аҭоурых, аетнографиа, аԥсуа хәмаррақәа рзымҩаԥыргалоит аицлабрақәа, ахәыҷқәа хлаԥшра рзырулоит Аԥсны аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аусзуҩцәа, ршәарҭадара акәзар иацклаԥшлоит Аԥсны аҳәынҭқарра аҭагылазаашьа ҷыдақәа аминистрра русзуҩцәа, иара убасгьы аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра аусзуҩцәа, иара агәабзиарахьчара аминистрра амедеҳәшьцәа. Цәыббра 1 азы Гәдоуҭатәи ахԥатәи абжьаратә школи Лыхнытәи абжьаратә школи рышәқәа аадыртуеит ашкол хәыҷқәа рзы. Урыстәыла асоциал-економикатә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны реиҭашьақәыргылара алыршахеит арҭ ахыбрақәа. Ҳазҭоу амчыбжь анҵәамҭазы атәыла ахада даҭааит Гәдоуҭа араион арҭ обиектқәа ргәаҭаразы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Аҳәынҭқарра Ахада аргыларатә усурақәа ахьцоз аҭыԥқәа рышҟа днеиаанӡа дрыхәаԥшит иахьа араион иарҭаз автобус ҿыцқәа быжьба рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Дара ааигәа Аԥсныҟа иааргеит. Автобусқәа хԥа абжьаратә школқәа ирырҭоит. Егьырҭ аԥшьба ақыҭақәа рышҟа ибжьалоит ауааԥсыра рымҩангаразы. Иахьа абри ижәбо автобусқәа иҿыцны иҳаут, ари аԥхьаҟагьы хә-автобуск ҳаухьан аҿыцқәа. Ари даара хҭыс бзиоуп араион азыҳәан, араион иқәынхо ажәлар рзыҳәан, ақыҭақәа рҿы инхо рзыҳәан, иара убасгьы ижәбоит абра ашколқәа рзыҳәангьы автобус ҿыцқәа шҳзаарышьҭыз. Ари автобусқәа ҳаман ҳара, аха даара акыр иқәсхьан, иажәхьан, аџьабаагьы, иара амашьына ныҟәызцо аҷкәынцәагьы аџьабаа днарбон, араион азгьы хәыҷык аҳарџь нас иажәыцыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа еиҳахон азыҳәан, ҳзыҳәан ари даара хҭыс бзиоуп. Иахьа иара ақалақь аҩныҵҟа ԥшь автобус ҿыцк аусура иалагахьеит, мызкы аҟара ҵуеит аус руеижьҭеи. Иара убас Афон азыҳәангьы автобус аусура иалагахьеит. Иахьа ари ҳазлақәдыргыло ала, ари амацара иаангылаӡом, аҳәынҭқарра ахада агәра ҳаиргоит, даҽа ҩба-хԥа автобус ҳаураны иҟоуп, хара имгакәа ҳақәгәыӷуеит. Ашколқәа ирырҭо автобус ҿыцқәа хԥа акыр ицхыраагӡахоит ихараны инхо арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рымҩангараҿы. Иахьа Гәдоуҭа араион аҳәынҭқарра ианаҭоит х-автобуск. Урҭ акырӡа иахьа иҟоу апроблема рыӡбоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Хымԥада, иахьа Аԥсны аус зуа ашколқәа зегьы рхыԥхьаӡара автобусқәа ыҟаӡам. Уи зегьы автобуск иаҭахымзаргьы ҟалап, аха иахьа хԥа-ԥшьба қыҭа автобус ада ауадаҩрақәа ахьыҟоу ыҟоуп аҭагылазаашьа, иара убра Гәдоуҭа араионгьы налаҵаны. Убри аҟнытә арҭ автобусқәа даараӡа ицхыраагӡа духоит. Гәдоуҭа ақалақь иалсуеит Ӡлагара захьӡу акәара. Амш аныцәгьахалак ирахыҵны ирыҵалон шәҭаацәарак инареиҳаны. Убри азы Аԥсны анапхгара ирыӡбеит автомашьынақәа зқәысуа ацҳа ҿыцны ихҵаны, аӡыршьҭра ырҭбааны аганқәа рҭарҭәара. Аусурақәа ирылагеит ҳазну ашықәс маи азы, уажәшьҭа урҭ ахыркәшарахьы инаргахьеит. Ахада аусуцәа инарыгӡаз аусурақәа рыхә бзиан ишьеит. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа нарыгӡоит Гәдоуҭатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҟны. Аусурақәа ирзоужьын 80 миллиони 400 нызқь мааҭ. Аусурақәа ахыркәшарахьы инаргахьеит. Ари ашкол аҟны аҵара рҵарц рылшоит 500-ҩык инарыцны аҵаҩцәа. Ашкол ахархәарахь рыҭара азгәаҭоуп сынтәа. Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны убасгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп Лыхнытәи абжьаратә школ аҿы. 1980 шықәса рзы ахархәарахь ирыҭаз аҵараиурҭа ахыбра иахьа уажәраанӡа аӡәгьы даламкьысыцызт. Уажәы убла иабо уамыргәырӷьарц залшом. Ԥшьеихагылак змоу ахыбраҿы аусурақәа рхыркәшарахь инаргахьеит. Ашкол ҟаҵоуп ҳаамҭазтәи астандартқәа ҳасаб рзуны, иара аҭыӡқәа шәуп аҵаҩцәа рыбла иаԥырхагамхартә еиԥш. Еиҭашьақәыргылоуп аҵаҩцәа абаҩрҵәыра ахьыҟарҵо, аспорт хәмаррақәа ахьымҩаԥырго азал. Ҳасаб азуп абылра аҽацәыхьчара. Иқәыргылоуп авидеорбагақәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ашкол аҟаҵашьа агәахәара шунаҭо. Аамҭа иақәыршәаны ашкол ҭалара анааиуа, иахьӡоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Лыхнытәи ашкол аҭоурыхтә школуп. Иахьагьы иара абри иҟаҵо ашкол аиҭашьақәыргылара сгәы иаанагоит, ирацәаҩны иахьа даҽаџьара ицаз егьырҭ ашколқәа рҟны аҵара зҵо ихынҳәып ҳәа, дара рышкол ахь, ақыҭаҟны иаҳа даҽакала аҭагылазаашьа роуп ҳәа. Ҭоурых иазку абарҭ аматериалқәа ирацәаны абри ашкол аҟны иҟоуп. Екскурсиа ҳасабла иаауан абри ашкол аҿы. Ирацәаӡаны абарҭ азҵаарақәа ҳажәлар иқәдыргылоз абри ақыҭа иадҳәалоуп. Иара ашколгьы, ақыҭагьы иҭоурыхтә ҭыԥуп. Лыхнытәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рзы ашәқәа аадыртуеит сынтәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 19 рзы Гал ақалақь 87 шықәса ахыҵит. Уи иазкыз аныҳәа иалагеит Аԥсны ахақәиҭтәра зхы ақәызҵаз рбаҟа дыргылараны иахьыҟоу аҭыԥ аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Амш цәгьа иахҟьаны аныҳәатә ус нагӡатәқәа ианаамҭаз изрыламгазаргьы, уи араион асасцәеи ауааԥсыреи рныҳәатә гәалаҟазаара иаԥырхагамхеит. Араҟа еиҿкаан ақыҭанхамҩатә иармарка. Ақыҭақәа рхаҭарнакцәа ақалақь ашҟа иааргеит рҽаҩра, ашәыр, ауҭраҭых уҳәа ахаамыхаақәа ргьама рбар рылшон уи иаҭааз асасцәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ари аныҳәа иазнархиеит аҳамҭа. Аҭыԥантәи акультура ҩны асценаҿы ахәаԥшцәа идырбан аспектакль Махаз. Мырзаҟантәи аԥсуаа ахԥатәи реизара ду аҟны дықәгылеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Уи иазгәеиҭеит араион аҭоурыхтә ҵакы, ирыдиныҳәалеит ақалақь амш. Асааҭ 12 рзы излагаз аспорттә ус нагӡатәқәа 18 сааҭынӡа имҩаԥысуан, аныҳәа хыркәшан аконцерт ала. Ԥхынгәы 23 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭоит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Адунеи зегьтәи аԥсуа базатә конгресс ареспублика асасцәеи ауааԥсыреи рзы еиҿнакаауеит аныҳәатә ус нагӡатәқәа. Иара убасгьы ари амш аҽны Ҟарачы-Черкесктәи ареспубликаҿы имҩаԥгахоит аныҳәа. Уаҟа имҩаԥысуа аныҳәатә ус мҩаԥгатәқәа ирылахәуп Аԥснытәи аделегациагьы. Аԥснынтәи иаауаз аделегациа аԥсуа бираҟ амш аназгәарҭо, абра Абазашҭа, абаза жәлеи ҳареи ҳаиԥылартә еиԥш аҭагылазаашьа соуит. Иаша сҳәаны, сгәы арԥшааит аиҳабацәа абра иаҳԥылаз, бызшәак ала ҳшцәажәо, шаҟа ҳаиԥшу, ҳара ҳҭоурых шьҭақәа ак шакәу лабҿаба ианубо, уи даҽа цәанырроуп, маҷ сылабжышгьы аанагеит. Еиуеиԥшымыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь харкәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатә лкаақәа. Абзиараз.